zi ne Namdanglungpame, a tingkum ne 12, a ram zi dege, i kakeu gai rabe sambam ne Mathai peruak 5 gu bedum 1 gene 9 sangbe pakeu gai ra, sampei, pelua ge Isua ne samsabe, 1. Dadege baudime je ngau lu ze pelua ’mbe pa hang di de lei, zai pa ’ntau lage pe gu kenieme pe dage wang de lei. 2. Dadege pe mui gene samsabe ze penui je aseu je mâ geteilia ze kapelingbe suigut. 3. Si herui ge kelaksiame yi de lei, tinggîm heguangram ze penui gu deseu. 4. Desui ze bamme yi de lei, penui je tum gai bu deseu. 5. Kesei luilung pungme yi de lei, kedei ze penui ngua heu gu deseu. 6. Kapelingbe je ’nzei kahereime yi de lei, penui je kengeu gai gu deseu. 7. ’Nggiasime yi de lei, ka'nggiabe penui ngau gu deseu. 8. Helung ge ka'nchime yi de lei, Hera je penui ngau gu deseu. 9. Desie ra tewsime yi de lei, penui je Hera name ze kû gai bu deseu.